Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadirin dan hadirat, sidang jamaah salat Isya dan tarawih yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, kembali Allah geupeusampoe geutanyoe malam nyoe bak malam nyang keu-6 daripada buleuen Ramadhan 1444 nyoe. Meunyoe beuklam, lé geutanyoe ka lheueh tabicarakan teuntang masjid-masjid nyang leubeh di dalam rhueng donya nyoe, dan salah saboh jih adalah Masjidil Haram, sekaligus menjadi kiblatnya geutanyoe ureuëng Islam dalam hal geutanyoe mengerjakan ibadah sembahyang geutanyoe. Namun hadirin dan hadirat yang berbahagia, na lom bangunan yang justru menjadi kiblat para malaikat yang na di langit, yaitu bangunan yang bernama Baitul Ma'mur. Jadi, Baitul Ma'mur nyoe letak jih bak langét nyang keutujoh. Dan oleh Nabi geutanyoe, watée geujalani Isra dan Mi'raj, troh bak Baitul Ma'mur nyoe. Dan beliau meurumpok dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Bak watée nyan Nabi Ibrahim teungoh geumeusadeue bak bintéh Baitul Ma'mur. Pakon Allah geubri martabat Nabi Ibrahim bak langét nyang keutujoh, bak Baitul Ma'mur? Maka geupeugah lé ulama, kareuna salah saboh keuleubehan Nabi Ibrahim, gobnyan geubangun Ka'bah. Maka oleh Allah geubalah. Geubalah lé Allah deungon geupeuteumpat Nabi Ibrahim lam donya nyoe bak teumpat di ateueh Ka'bah, yaitu bak Baitul Ma'mur. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, meunan cit lé geutanyoe andai tabangun lé geutanyoe rumoh Allah, tabangun masjid dan lain sebagai jih, walaupun bacut harta geutanyoe nyang tapakai untuk pembangunan tersebut, maka lé Allah akan geubalah lam donya, geupeumudah raseuki, dan insya Allah uroe akhirat, masjid nyang geutanyoe bangun nyan akan geupeugét lé Allah sebagai kenderaan yang menjadikan geutanyoe sebagai penumpangnya di mé geutanyoe menuju syurga Allah. Kemudian, dalam Al-Quran, Allah geumeusumpah, "Wal Baitil Ma'mur," demi Baitul Ma'mur. Jadi, apabila Allah bersumpah dengan makhluknya, membuktikan makhluk tersebut adalah makhluk yang mulia di sisi Allah. Ha. "Wattini wazzaitun," demi buah tin, buah zaitun, meunan cit. Na wajah keumuliaan bak boh tin dan bak boh zaitun. Nyoe meunan. Ha, "Wal Baitil Ma'mur," demi Baitul Ma'mur, "was saqfil marfu'," dan demi atap yang ditinggikan. Maksud jih adalah langét, wal bahril masjur, dan demi laut yang di dalamnya ada api. Jadi, uroe jih kon tanyoe han tapahami mungkin, tapi ketika meurumpok laôt iteubiet apui. Padahai ka awai oleh Allah geuseubut dalam Al-Quran. Jadi, Baitul Ma'mur, sebagaimana lôn sebut bunoe, sebagai kiblatnya para malaikat nyang na di langét, dan geupeugah lé Nabi, tieb-tieb uroe Baitul Ma'mur nyoe diziarahi, dikunjungi oleh 70.000 droe malaikat. Tieb-tieb uroe. Nyan, tieb-tieb uroe 70.000 droe malaikat geutawaf, geuseumayang, dan lain sebagainya bak Baitul Ma'mur. Dan tieb-tieb sidroe malaikat nyang ka jak keunan hana lé meugisa sampoe uroe kiamat, karena ramé that malaikat. Jadi, jeuet takheun seumu donya sigoe sagai na keuseumpatan untuk jak tawaf, jak seumayang bak Baitul Ma'mur. Preh kali ukeue lom hana lé. Maka di sinoe jeuet tapahami lé geutanyoe, begitu ramenya malaikat. Intang nyan geutanyoe patôt bersyukur. Ketika Ka'bah geutanyoe, kiblat geutanyoe, Baitullah, jeuet tajak, nyoe lawét nyoe ureuëng tieb buleuen ijak. Nyan, tieb buleuen untuk dijak tawaf bak Ka'bah. Tapi malaikat bunoe seumu udeb sigoe sagai, seumu donya. Hana meugisa lé. Oleh karena kelebihan, baik Ka'bah, Masjidil Haram maupun peunan bunoe Baitul Ma'mur, maka geularang geutanyoe taboh nan bangunan tanyoe dengan nama Masjidil Haram. Teukeudi tapeugah meuseujid, taboh nan meuseujid tanyoe Masjidil Haram, han jeuet. Karena hana laén Masjidil Haram. Atau bangunan tanyoe taboh nan Ka'bah, han jeuet. Meupeugah keudè taboh nan jih Ka'bah, han jeuet. Karena han jeuet nan laén Ka'bah. Demikian juga ulama berpendapat han jeuet cit boh nama Baitul Ma'mur. Walaupun sebagian ulama yang lain membolehkan. Tapi yang pertama bunoe geularang cit, han geubri boh nan masjid dengan Baitul Ma'mur, karena Baitul Ma'mur nyan tok saboh. Nyang keuh teumpat geutawaf malaikat. Jadi, meunyoe geutanyoe bayang, berarti hana kosong-kosong laju Baitul Ma'mur daripada malaikat tieb uroe 70.000 droe. Dah hana istilah covid-covid na. Meunyoe geutanyoe na covid, ka? Na kosong uroe nyan siat. Nyoe hana. Jadi hana covid-covid. Maka hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, peue hubungan teuma ngon geutanyoe malam nyoe? Ternyata geupeugah lé Nabi, soe nyang seumayang taraweh malam nyoe, yaitu malam nyang keenam daripada buleuen Ramadhan, a'tahullahu ta'ala, geubri lé Allah Ta'ala keu ureuëng nyan sawaba man tafa, pahala malaikat-malaikat nyang tawaf bil Baitil Ma'muri, di Baitul Ma'mur. Pahala-pahala malaikat nyang tawaf di Baitul Ma'mur nyan geubri keu ureuëng nyang seumayang taraweh malam nyoe. Wa yustaghfaru lahu kullu hajarin wa midarin. Lom geutamah lom diistighfar keu ureuëng, dilakée amphon keu ureuëng nyang taraweh malam nyoe oleh tieb-tieb aneuëk batée. Tieb-tieb aneuëk batée dan oleh tanoh nyoe ilakée amphon keu geutanyoe nyang tem keureuja taraweh malam nyoe, di sampéng bunoe oleh malaikat nyang na tawaf bak Baitul Ma'mur. Jadi, mudah-mudahan óh tateupeue lé geutanyoe keuleubehan nyang geubri lé Allah keu geutanyoe, maka beutambah yakin dan sunggoh-sunggoh geutanyoe beuribadah. Bék ipeutalu geutanyoe lé makanan nyang tapajoh bunoe seupôt. Bék diseupôt geutanyoe lé jeumphan, ha, bék dipeupansan geutanyoe lé kuéh. Ya, tapi tareuéh, takarab, beu ék takeureuja beuseumpurna. Mudah-mudahan nyoe keuh naseuhat untuk geutanyoe malam nyoe. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.